қаным ол кісіні неге ұласың мен тұрғанда жастық жағым сенің кәрің бүгін айтар менің арым таңға дейін дүрей телефондағаның бәрін ой ой мына бала қайды тұрма жолда жем боласың былай кет бұл сұлуға ондай ұсынысың өтпей қанша бала жас болсаң да тәжірибеге жетпей жан берген жаныңа жаның кеп тақтарай жаным берген бір қызық жерлерге апарай жоқ маған кел мен сені мынаумен қалдырмаймын жаным берген бір сүйіп есіңнен таңдырайын жаным берген жаныңа жақын кеп тақалай бір қызық жерлерге апарай маған кел мен сені мынаумен қалдырмаймын жаным берген бір сүйіп есіңнен қалдырай жаным